sono sama teman-teman pemuda setempat di sini. Kita ngopi dulu. Luar biasa. Yuk kita ke sana yuk. Oke. Halo guys. Pasti Anda penasaran sih. Ini lagi di apa, aliran apa nih? Sungai Kurung Baru. Burung Baru, Gunung Loser ya. Airnya Sangat dingin. alami. Waduh, Tapi ya nggak mandi Kurung Baru nggak sah. nggak sah. Luar biasa. Untuk teman-teman orang Medan, sayang besok nanti malam jam-jam 12 pasti udah ke Abdiah kan. Tapi kapan lagi? Mungkin besok bisa mandi seperti kami ini. Gitu. Ini Mas yang punya Abdiah. Ibaratnya preman di Abdiah, Bapak inilah. Luar biasa. Itu loser ya. Tuh di belakang kami tuh di kaki loser. Luar biasa. Sedap guys, sedap. Kapan lagi Ya kan? Tumpung masih hidup bilang Om itu. Kalau udah mati gak bisa seperti ini. Tapi jangan lupa jagoan Anda di hari Sabtu wajib maksimal. Waduh, dingin bro, dingin. Luar biasa. Yuk. Kita airnya tidak dalam ini. Tidak dalam tapi 2 meter. Tidak dalam, Pak. Airnya sangat dingin, alami. Dingin. Mantap. Pak Anton, ini orang Binjai. Mantap. Halo, Mas. Semana airnya, Mas? Mantap. Luar biasa kan? Untuk teman-teman, jangan di hotel aja. Refreshing. Habis ini nanti malam kita makan daging apa, Mas? Daging rusa ya. Waduh, sama durian bakar ya? Iya, durian bakar. Wih. Edan.